Ako ay Pilipino. Buong katapatan. Buong katapatan. Nanunumpa sa watawat ng Pilipinas. Nanunumpa sa watawat ng Pilipinas. At sa bansang kanyang sagisag. At sa bansang kanyang sinasagisag. Na may dangal. Na may dangal. Katarungan at kalayaan. At makabansa. At makabansa. Ako'y Pilipino. Buong katapatan. Nanunumpa sa watawat ng Pilipinas. At sa bansang kanyang sinasagisag. Na may dangal, katarungan at kalayaan. Na pinapakilos ng sambayanan na makadiyos, makatao, makakalikasan at